يعطيكم العافية. اليوم رح نحل 2018 session 1 question 4. عم بيقول لي f of x equal 1 minus 2 e minus x defined over minus infinity plus infinity، يعني over the set of real numbers. ب part 1 بيقول لي find the limit at minus infinity. بعمل substitution، 1 minus 2 e power minus ب minus بتصير plus infinity، e plus infinity يعني plus infinity، multiplied by minus يعني minus infinity، plus 1 ضل minus infinity. F of minus 1، calculate f of minus 1. بعمل substitution، minus 1 بتصير 1 minus 2 e power 1 equal minus 4.44. هلا بال part 2 بقسم A and B. بال part A بيقول لي find the limit at plus infinity and deduce an equation of an asymptote to the curve of C. Limit ل f of x when x tends to plus infinity equal 1 minus 2. بعمل substitution، بتصير minus infinity e power minus infinity هي 0، فبيبقى عندنا 1. بما انه ال limit على at plus infinity equal 1، then y equal 1 is the equation of horizontal asymptote at plus infinity. بال part B بيقول لي show that C is below D for all values of x in R. بعمل f of x minus yd لاعمل study لل relative position، بتطلع 1 minus 2 e minus x minus 1. 1 minus 1 بيروحوا، بيبقى minus 2 e power minus x. E power minus x هي positive لانه احنا عندنا ال exponential function دائما positive، multiplied by minus 2، يعني هيدي كلها negative. Then C below D for all values in R. ب 3 بيقول لي لاقي ال intersection مع ال x axis ومع ال y axis، سماهم A and B. Intersection with the x axis يعني y equal 0، يعني بدي اعمل solve ل f of x equal 0، 1 minus 2 e minus x equal 0. بحلها ال equation بتطلع x equal minus ln half، يعني equal ln 2، لانه ln half هي minus ln 2، ب minus بتصير ln 2، يعني ال A هي ln 2 0. Intersection مع ال y axis يعني x equal 0، بدي اعمل f of 0 substitution، 1 minus 2 equal minus 1، يعني ال B هي 0 minus 1. هلا بال part 4 divided كمان A and B. بال A قال لي بده f prime of x table of variations، وبال B بده ياني اعمل graph. A f prime of x derivative، derivative لل 1 هي 0، derivative ل 2 e minus x 2 constant، derivative ل e minus x هي minus e minus x، multiplied by minus بتصير plus 2 e minus x. مثل ما قلنا e minus x positive multiplied by 2 يعني هي positive، يعني كل ال f prime of x هي greater than 0. Table of variations بيكون بهيدا ال form: domain minus infinity plus infinity، دائما positive، هي increasing، limit minus infinity وعلى plus infinity هي 1. هلا بنجي لل curve، بده ياني ارسم ال curve مع ال D. D هو ال horizontal asymptote at 1، هيدا ال D. عندنا ال points A و B ضروري احطهم على ال curve. ال A هي 0 minus 1 وال ال A هي ال B هي 0 minus 1 وال A هي ln 2 0، يعني تقريبا 0.7. وبيطلع هذا ال curve strictly increasing من ال minus infinity، بيمرق باول point، ثاني point وبكفي. هلا بال five مقسم 3 parts، A، B and C. باول part بده ياني برهن انه ال function f عندها inverse function، بال part B بده ال domain لهيدا ال inverse، بال part C بده ال form لها، او اعطاني ال form وقال لي برهن انه هيدا هو ال inverse. بال part A بقول له over R f is continuous, strictly increasing, then it defines a bijection, hence f admits an inverse function g. خلص. Part B، ال domain، domain لل inverse هو ال image تبعيت ال domain لل f، يعني ال range تبعول ال f. ال image لل f بجيبه من ال table of variations هو minus infinity 1. هيدا ال domain لل function g. هلا بال part C، y equal f of x. لحتى طلع ال form او ال expression لل g of x، بقول له y equal f of x، بعمل substitution، لازم لاقي x in terms of y. بدي اوصل على محل عندي x equal expression فيه بقلبها y، وبرجع بقلب y و x وبطلع g of x. هلا y equal 1 minus 2 e minus x، يعني 2 e minus x equal 1 minus y، e minus x هي 1 minus y over 2 minus x. لحتى اشيل ال exponential بعمل ln 1 minus y على 2 multiply by minus بتصير x equal minus ln 1 minus y over 2، يعني x equal minus ln 1 minus y. Ln a over b هي ln a minus ln b، فهي ln 1 minus y minus ln 2، بضربها ب minus بتصير minus ln 1 minus y plus ln 2، يعني g of x equal ln 2 minus ln 1 minus x. رجعت عملت flip لل x وال y. بال part 6 اعطاني given انه f is a point on the curve c prime، اللي هو ال curve تبعه ال inverse تبعه ال g. x f such that x of f equals 0. هلا هون بال part A طلب مني ال equation to the tangent at f to c prime. هلا هون بقدر اروح اشتغل مع ال inverse، انا بقدر اطلع لها derivative واشتغل على ال equation of tangent عليها، بقدر اشتغل على ال second method اللي هي اذا ما كان معي ال inverse، وهي اسهل. هلا هون بنقول let f prime belongs to c such that y of f prime equals 0. دائما بقلب x و y بال inverse، مع ال f على ال c prime ال x هي 0، ال f prime بتكون على ال c، ال y اللي لها بيكون equal 0. يعني بدي اروح اعمل f of x equal 0، عاملينها نحن طالعه x equal ln 2، معناتها ال point f prime اللي هي على ال c عندها coordinates ln 2 0. فبيجي بقول له بدي اطلع ال equation انا at f prime. Equation لل tangent to c at f prime هي y equal f prime of ln 2 x minus ln 2 plus f of ln 2. طلع f prime of ln 2، بعمل لها substitution بال derivative، 2 e power minus ln 2، بيطلع الجواب 1. F of ln 2 هي 0، يعني ال equation لل tangent هي y equal x minus ln 2. برجع بعيد انه هاي ال equation لل tangent to f prime او to c at f prime. بقول له by symmetry with respect to the first bisector، يعني line of equation y equal x، the equation of tangent to c prime at f is، وبقلب x و y بتصير x equal y minus ln 2، يعني y equal x plus ln 2 هي ال equation to the tangent to c prime at f. بال part B بده اياني ارسم ال curve تبعول c prime، فبقول له هون the curve of c prime، بقول له c prime is the symmetry of c with respect to the first bisector. ضروري اكتبها لهي ال sentence. وبجي بقول هذا ال curve، ال specific points اللي بدي اياهم انه هيدي 0 minus 1، ال minus 1 0 لازم يقطع فيها، ln 2 0 لازم تقطع بال zero ln 2. عندنا ال y equal 1 horizontal asymptote، بصير ال x equal 1 هو vertical asymptote. برسم ال y equal x وبدي اعمل symmetry لهيدا ال curve، increasing increasing. هون كان parallel على ال y، هون لازم تكون parallel على ال x، وبتطلع increasing، بتقطع باول point، ثاني point، symmetry، بتطلع على ال vertical asymptote. هيدي بتكون رسمه c prime. بال part 7 very important، عم بقول لي بده طلع ال area between the curve c prime x axis and y axis. يعني هيدي هون ال blue region هون، هيدي هي ال area اللي بده اياها بين c prime x axis and y axis. اجمالا نحن بس بدي اشتغل area، بدي اجرب قد ما في اجيبها عند ال curve c. كيف جيب ال area عند ال curve c؟ C prime ال symmetry اللي إلها هي c، ال x axis بصير y axis، دائما قلنا بال inverse بقلب x و y، وال y axis بصير x axis. اذا كان مثلا مع y equal 2 بدي ارجعها على ال c، بتصير مع x equal 2. اذا كانت مع x equal 3 بتصير مع y equal 3. هيك دائما بقلب من ال inverse لعند ال curve. هلا ال area equal صارت هيدي ال area اللي هون بين ال curve c x axis y axis، graphically مبينين انه هن equal اصلا. مهم بدي اطلع هيدي ال area اللي هي ال red region اللي عندي اياه هون، هي integral ل 0 لانه هيدا عنده equation y equal 0 minus f of x لانه above minus below، from 0 to ln 2، from 0 to ln 2. هيدي ال point هون هي ln 2، هون بتطلع من 0 ل ln 2. Okay، ln 2. فبيطلع الجواب integral ل 2e minus x minus 1. Integral ل 2e minus x هي minus 2e minus x، integral ل minus 1 هي minus x، from 0 to ln 2. اول شيء بعمل substitution ل ln 2، بتطلع minus 2e minus ln 2 minus ln 2 plus، بدي اعوض 0، minus 2e power 0 بتصير plus لانه هي minus، وهيدي 0 بتروح، يعني equal minus 2 into half لانه e power minus ln 2 هي half، minus ln 2 plus 2، يعني الجواب بيطلع 2 minus 1 يعني 1 minus ln 2 unit square. وهيك بنكون خلصنا session 2000.